Hala kedi videosu izliyor. O televizyonu kapatmaz mıyım lan ben? O televizyonu kapatmaz mıyım? Bir daha kedi videosu izlediğini gör. Lan yedek kumandası var. Kapat şunu. Babaanne. Ben senin kedin varken burada nasıl başka kediler izlersin? Kapat. Başka kanalı açayım bari. Kumandayla. Evet, açtım. Yine tüm kanallar kedi dolu. Babaanne. Babaanne, şimdi seni sırtına geleceğim. Babaanne. Babaannemi düşürdüm. Benden başka kedi izlersen böyle olur babaanne. Kalk lan kadın. Kalk lan. Pişt, babaanne. Babaanne, iyi misin babaanne? Babaanne, uyansana be kadın.